Un felis felis meinta radio oyente, awe un bia mas nos di Servicio Educacion Hogar y Salud den bo cas te un bia mas pa deleita bo cu informacionnan balioso. Si, ami, Diomali Mauricio, lo bay tey durante de momento aki pa por duna algun informacionnan balioso. Awe nos lo bay saca, awe ta algo otro, awe nos lo bay saca informacion for di e poder medicinal di planta, e poder medicinal di planta. Ok, hopi bia nos no ta para ketu, pero rondó di nos ta tur tur na mata berde. Pero hopi bia nan ta, nos bisa den tur kaso, nan ta remedi nan, pero nos no sa kon pa usa nan. Pues nan ta gratis, pero Nos no sa hopi bia e uso. Ok, enton awe mi ta bay saca algun informacion debi na e, mi tin di bisa e dokter tambe cu a skibi e material aki, Reinaldo Sosa, cu ta splica tambe e motibo dicon el a bay profundisa den e parti di mata. So e tambe hopi bia nos ta haña nos cu hendenan ta bisa, ey, e mati ta bon, tanto blachi, pero e ta cientificamente proba? E dòkter aki tabata tin hopi problema ku e parti ei, anto kiko el a hasi? El a bai profundisá su mes den e parti i el a bai studia esei. Oke, awe nos lo bai para ketu riba e poder medisinal di plantas. Pero manera bo sa, pa abo oyente ku ta promé bia ta skuchando Servisio Edukashon Hogar i Salú, nos ta un fundashon internashonal e kual nos ta pasa kas pa kas, anto awor nos ta mas serka di bo ku e programa radial. Ok. Bo por haña nos tambe riba nos página di Facebook kual ta SEHS den bo kas. Bo ta like e page SEHS den bo kas. Pero tambe algun di nos representante bo por haña nos den bo bario. Nos ta uniformá i tambe nos ta identifiká nos mes ku nos badge. Nos uniform ta blou skur anto ku nos badge. Si bo no tin tempu na e momento pa skucha, oyente semper bai bo por traha un otro afsprak, pero ta importante si pa bo por skucha. Hopi bia oyente ta nèt e kos ku tin den bo kurason ei bo ke un kambio, dam bo ta mira E representante ki den bo bario pa kol bo nèt ku bo ke hasi kambio ku bo ta pidiendo Dios mes pa yuda bo, bo ta haña e persona. Pues no neglisha e parti aki. Hopi bia ta nos mes ta hasi e eskoho ku nèt ora bo a pidi Dios e kos, ora Dios a mand'é bo di no, mi no kere. Pasobra bo ta kere ku ta e kos ku abo ta kere ta esei Dios tin manda. No, no ta asina e ta bai. E informashonnan aki ta informashonnan sumamente balioso, pues tuma djis e ratu ei para skucha kiko tin di ofresé òf ki informashon por pone na lokual ku abo sa kaba. Oke? Manera nos konos sa kaba e parti promé ku nos sigui, nos a para ketu na un promesa di Beibel, E promesa bíbliko, kual ta Génesis unu 29, i e ta bisa, Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. Ok, pa bo mira kon Dios a hinka den e, nos bisa, nos manual di bida, e buki komo manual, a duna nos algun promesa i esaki ta unu di nan. I manera e ta bisa, el a duna mata ku ta duna simia. Aparte di esei, e matanan mes aki tambe ta lokual ku ta remedi. Mi tin di bisa ayera pa kolo mi tabata studiando un di e materialnan di Jorge Pamplona Roger, anto algu ku el a ku a para ketu riba dje lokual ku e ta bisa, ora bo ta mira e yerbanan kantu di kaminda ku bo no sa di nan, no kibra nan, no kita nan, pasobra e ta bisa kuida nan, pasobra sin bo sa Ta for di nan nan ta saka remedi ku bo ta usa. Sí, oyente, for di nan hopi bia ta nan ta e remedinan, anto nos komo ku nos no tin konosementu, nos ta kibra nan, kita nan, anto ya bo por mira tambe resultado ku nos ta bira malu, anto nos ta haña nos ta depende di sierto supstanshanan ku ta daño pa nos kurpa. Kaminda ku si nos a protehá nos medio ambiente, nos tin hopi remedi ku nos por usa. Ok. Promé ku nos sigui di e parti aki, Mi kier a para ketu riba e nos prome sponsor cual ta 21 dia pa cambio. Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e establesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo. Asina, presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Si oyente, nos por a caba di scucha na un di nos prome sponsor cual ta 21 dia pa cambio. Abo cu kisas ta tin problema pa cambia, problema pa un habito robes cu bo ta bezig cune, anto cu bo ta desea di cambionan, Nos tin e informashon aki ku ta yuda bo den e parti di kambionan di hábito, pero tambe kon pa si'e stap pa stap. Dikon? Pasobra ora nos ke kambia dor ku nos tin un kustumber, ora bo ke hasi kambio hopi bia bo ta kuminsá un par di dia despues bo ta bai bèk. Anto laga nos ta sinsero e ta difísil tin momento, pero e Parti aki di 21 dia pa kambio ta duna bo e guia stap pa stap i asta ora bo haña bo ku e gana di bai bèk kon pa deal ku e parti ei. Ok? Si dado kaso abo ta interesá i sa ke sa mas bo por app òf yama na sinku 21 24 93, sinku 21 24 93. Ok. Oyente, e material ku mi tin aki. Meneer a bisa, Nos a bai saka informashon for di e poder medisinal di planta. Skibí pa dòkter Reinaldo Sosa. Ora bo lesa e parti di kon e dòkter aki a studia e parti di e material ku e ta trese informashon, e ta splika ku for di chikitu el a lanta komo mucha semper bai mayornan, su mayornan semper tabata usa yerba pa kura kualke malestar. Ok, anto el a bai studia e parti medicina, pero e ta splica cu hopi bia ora nos ta papia di yerba, semper bai bo ta haña un hende ta bisa, bo por usa dos of tres blachi, of sinku blachi, of tal y tal, y diferente manera, pero no ta duna of e parti aki no ta cientificamente proba. Anto e dokter aki, despues di haci su parti di. E parti di dòkter, el a bai profundisá den e parti di yerba di kual e dòkter aki ta usa tur e informashonnan aki den su práktika òf den su lokual ke ta hasi. Anto akinan el a e ta splika kinan e poder medisinal di mata, e ta mustra e ta presentá propiedatnan kurativo di mas di 150 matanan mas konosí den e pais. Reinaldo Sosa Gomez, médiko di eksperensia largu ta deskribí na un lenguahe kla e uso apropiá di kada mata, tantu den e parti di prevenshon komo den e proseso kurativo di enfermedatnan tratá. E ta mustra bo ilustrashon tambe. Kada mata ta ilustrá ku koló pa mihó identifikashon. Pasobra hopi bia bo tin, bo ta tene mata pero bo no sa kon e ta zitoroi. Anto a base di ilustrashon bo por bisa, An, m'a mira e mata aki. Mas aleu bo por asta buska e mata segun e nòmber pero tambe sientífika, sientífikamente. Dus nòmber ke ta wòrdu yamá. Ok, e ta bisa kada mata ta ilustrá ku koló pa mihó identifikashon i e kontenido di e obra, di e material kual mi ta saka informashon, ta areglá di un manera lógiko, práktiko pa fasilitá su uso i konsulta. Ok, den e material aki ta splika bo. E ta splika bo presis e parti pasobra wak hopi bia nos ta haña e mata, ok, mi tin e mata, pero no ta tur bia ta manera nos ta kere te blachi te remedi. Tin kada e mata, tin kada parti di dje ku por ta remedi, e por ta e rais, e por ta e flor, e por ta e fruta, e por ta e blachinan, e por ta e stengel, dus kada un e ta mustra akinan, pero nos mester sa. Por ehèmpel, si bo ta sufri di ekis malesa, kua parti di e mata tin ku wòrdu usá, pero tambe kon prepará esaki pa hasi uso di dje. Anto den e parti aki e dòkter aki ta splika, bo ta haña djes, bo ta haña shin diesdos malestar ku por wòrdu kurá usando e yerbanan, anto e ta mustra bo tambe kada un dje malestar bo ta haña un kantidat, sea ta tres òf sinku mata, Ku por yuda pa ku e malestar ei. Ok. Aparte di dje e ta mustra bo, e ta duna bo informashon amplio, kiko nos tin ku tene kuenta kuné, e ta splika bo, mi ta kòrda tambe e ta splika kinan ku hopi bia tene no ta desea di bai un dòkter, pero e ta rekomendá bai un dòkter anto asina por por sa kiko ta e problema presis. Tambe ta bisa ku hopi bia un hende tin di kon hende no ta bai dòkter, hende tin miedu di tende e resultadonan. Anto akinan e ta mustra bo, aparte di esei duna bo tur e informashonnan kiko ta lokual bo tin ku tene kuenta kuné, e ta mustra bo tambe e kantidat di midinan ku tin ku duna, sea mucha òf hende grandi, pero tambe rekomendashon. Ora bo ta bai hasi uso di herebé mata òf yerba, no usa, nos bisa weya di aluminium, ok. Dikon? Pasobra ora e kinta, ora e bira kayente, e e nos bisa e supstansia ku e aluminium ta kontené kontené, kompará ku e mata, e manera ku e ta bira, e por bira algu tóksiko pa bo kurpa. Aparte di dje ta mustra bo tambe awor e formanan di prepará e yerba. Hopi bia ami ora mi tende hende nan ta papia hopi bia nan bisa un ehèmpel te lag'é para trèk, lag'é para trèk, esei so ami ami ta skucha hopi bia. Pero tin un kantidat di manera ku bo por usa yerba. Aki nan e ta mustra bo diesinku manera, ok? Diesinku manera kon pa usa. Esun mas konosí ku nos tin yama infusion, kual bo ta herbe e yerba, òf sòri, bo ta herbe e awa anto laga e usa e parti di e yerba anto bo ta lag'é para trèk den e awa. Pero aparte di esei, mi a bisa diesinku, dus tin diferente otronan Ku e ta mustra. Anto un di nan yama, nan ta yam'é aki na na spañó makeracion, macaracion. Oke, e ta mustra ki nan kon pa prepar'é, e ta bisa pone un kantidat indiká di e parti òf partinan di e mata ku ta bai wòrdu utilisá, kòrtá chikitu, agregá e kantidat indiká di awa friu I lag'é para pa kuater pa seis ora. Esaki ta algu ku mi mes a hasi so. Ora ta wak e para mi mes a hasiel pa wak kon pa hasié. Des lokual ku bo ta skucha mi ta mi tambe ta bai tèst'e. Anto e ta mustra lokual ku a hasi ta gewon ku e un bòter, anto bo ta hinka e yerbanan, bo ta hinka e yerba. Anto e ora bo ta lag'é para kuater pa seis ora. Dikon mi ta menshoná e nòmber infusion, e nòmbernan kada un? Paso na momento ku bo bai wak kiko, oke, bo tin un malesa, pero e dòkter aki ta bisa bo e manera kon pa bo us'é. Anto e ta e ta usa e nòmbernan aki, e ta usa infusion, e ta usa compress, e ta usa cataplasma. Dus e nòmbernan ei bo mester sa kon pa hasi i kiko nan ta i kon pa hasi nan. Awe nos ta bay cu un cantidad, mi ta kere nos ta kue un tres, cuater nan ey saca for di dje cu ta mustra mas o menos kico ta e locual cu e ta mustra ki nan manera. Awor e esun cu a bisa e yama maceracion di cual cuater pa seis ora bo ta cu e cantidad di mata cu e ta indica pa e malestar bo ta lag'e para cuater pa seis ora den e awa. E ta bisa sin herebé i despues bo ta bebe segun e akuerdo di e dosifikashon. Ok? Tambe e ta mustra kinanan e parti di, akinan ta bisa kushinamentu. E yama decoction òf te herbé. E ta bisa kinanan Pone den un baki e kantidat indiká di e parti utilisá, sea ta blachi, simia, rais. Agregá un kantidat indiká di awa friu i herebé pa sinku minüt. Tapa e, nos bisa tapa e wea den kaso ku ta yerba aromátiko pa e no pèrdè e, nos bisa e essential oil benefisioso ku ta nos bisa ku ta sali na momentu di ora e kuminsá herebé ke huma ku tur eseinan. E ta bisa manera den kaso di menta, den kaso di kamillebloem, ruda. Anto tambe ta rekomendá no rekalentá e kosimiento. Dus e ta bisa no rekalent'é. Dus na momento ku bo ta bai hasi uso di esaki tene na kuenta pa no bai kinta e parti aki. Aparte di dje bo ta haña tambe kompres. Kompres di kual e ta bisa e fomentation, e ta bisa e kantidat indiká di e mata ta pone herebé den den un ku un kùp di awa, anto ku un pida paña di katuna, sea linen, e ta bisa tambe òf gasa, Bo ta kola esaki, e líkido bo ta kol'é i despues primi loke a sobra di líkido i ta pone riba e parti afektá, ora, por ehèmpel, ainda ta kayente. Despues kubri ku e pida tela i e ta mustra kinana di e manera aki e prinsipionan aktivo di e parti utilisá di e mata por aktua riba e kueru. Favoresé pa e akshon terapéutika di kalor, ok, ku ta fasilitá su penetrashon den e sanger atraves di e kueru. Esei ta e parti di komprès. Dus e parti dependé kua mata, dependé e malestar òf dependé kiko a pasa ku bo kueru òf kiko ta pasando, bo tin ku usa komprès òf fomentation. Ok, anto e ta mustra bo e kantidat di mata ku bo ta pone herebé den un kùp di awa. Anto e ke paña di katuna limpi, anto bo ta tros'é, òf bo por usa gasa tambe, i despues primi loke a sobra di líkido i bo ta pone parti, bo ta pone riba e parti afektá ora ku ainda ta kayente. Despues kubri ku pida tela. Anto di e manera aki e prinsipionan aktivo di e parti utilisá di mata por aktua riba e kueru i e ta favoresé e akshon terapéutika di e kalor, ku ta fasilitá su penetrashon den e sanger atraves di e kueru. Aparte di e compress òf fomentation, esei tabata esun kayente ku mi a menshoná. Tambe tin compress friu. Anto akinan ta mustra ku kompres friu ta apliká riba e parti afektá usando telanan suave i absorbente manera katuna. Tambe por usa sèrbètè. E ta bisa kinan nan ta hopi útil den troumanan, dus heridanan habrí òf será. E paña mester ta kompletamente limpi i steralisá ku kayente. Ok? Anto e ta mustra ora i despues e likido ku ta proveniente di e infusion, pasobra aki nan e ta menshona infusion, infusion manera nos a bisa anteriormente, infusion ta ora bo ta herebé awa ku e parti, nos bisa vooral blachi, lag'é para trèk, anto e ora bo ta usa e awa. Ok, e ta bisa e likido proveniente di infusion of cocimiento, esun ku mi a menshoná e ora di wak e para pa kuater of seis ora, e ta bisa. Ku previamente a fria i e kompres ta laga, nos ta laga e kompres aki riba e parti afektá te ora e kalentá pa e temperatura di e kurpa pa diesinku pa binti minüt. Ok, mi ta djis bolbe ripití e parti aki, bo por hasi uso di kompres kayente, Fomentation òf kompres friu. Kompres friu ta apliká riba e parti afektá usando telanan suave i apsorbente manera katuna. Tambe por usa sèrbètè. Nan ta hopi útil den, nos bisa, troumanan habrí òf será. E paña mester ta kompletamente limpi i steralisá ku kayente. Despues e ta bisa bo ta pone e likido proveniente di e infusion of e cocimiento cu previamente previamente bo a haci pero cu a fria. Y e compress ta laga riba e parti afecta te ora e calenta pa temperatura di bo curpa pa diesinku y 20 minuut. Ok. Nos por a scucha cocimiento, nos a scucha un parti di maceracion, pero tambe parti di infusion, kisa mi a bisa cuater, pero mi kisa ta bayendo mas cu cuater. Anto tin aun mas algun cu tambe ta yuda den e parti ey. Pero promé ku nos pasa dor di e otronan, mi tin di bisa e materia òf e sponsor ku nos tin pasa dor di dje tambe ta un di e guianan di nos bisa remedi kasero ku tambe ta mustra bo tur e partinan aki kon pa hasi uso di por ehèmpel yerba pero pa kada parti di bo kurpa. Awor aki nos ta bai pasa pa nos di dos sponsor kual ta Kurpa Saludabel. Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den e mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé e mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser, rekomendashon pa kuida e prostat, Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa, splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta form'ele. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu p'e problemanan importante di salú, Presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa interpretá e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé, pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Sí oyente, nos por a caba di scucha na Curpa Saludabel, di cual tambe ta un guia practico pa cada parti di bo curpa. E ta siña bo con bo curpa ta hinca den otro, cada organo, e ta siña bo con eigenlijk tin cu cuida esaki, pero si nos bisa oké, mi ke cura of tin algo cu por yuda Nos bisa ku mi tin den kas mes, e material aki ta mustra bo presis i e lokual ke ta mustra bo ta stapgewijs. Dus bo ta haña plachi, pero tambe ta mustra bo stapgewijs kon bo tin ku hasi kada un tratamentu, anto kada un tratamentu kuantu bia bo tin ku hasié, kuantu minüt, si ta awa bo tin ku usa, kuantu grado e awa mester ta, e temperatura mester ta. Tur eseinan e ta mustra bo, pero tambe ki momento bo tin ku bai un dòkter. Esei ta lokual ku e material aki ta mustra bo. Kurpa saludabel. Si abo ta desea di ke sa mas informashon pa ku e parti aki, bo por yama òf app na e number 521 24 93, 521 24 93. Ok. Awor i nos a kaba di skucha, nos a pasa dor di e maneranan kon pa prepará yerba. Forma di preparashon, mi tin di bisa pa esun ku awor a ta skuchando, mi ta sakando informashonnan for di E Poder Medisinal di Planta, skibí pa dòkter Reinaldo Sosa, ku ta mustra mas di 150 mata ku por kura diferente malesa, pero tambe ta mustra bo 112 malesa ku por wòrdu kurá ku diferente tiponan di mata. Ok, anto awor ki nos ta bezig ta para ketu algun manera kon pa usa mata. Dikon? Na momento ku bo ta bai wak den material aki e ta bisa bo, por ehèmpel, Mi ta duna djis algu, bo tin problema doló di kabes, anto e ta bisa bo e ora bo tin ku usa un kompres. Awor bo sa kita kompres, bo sa kon pa kon pa hasi e e e proseso di un kompres? Hopi bia nos no sa. Tin algun hende ku sa, sea bo ta hasié friu òf kayente bo mester sa kon pa hasié i e kantidat i kon pa hasiel. Anto akinan e ta siña bo tur e maneranan, e téknikanan pa usa e mata. Nos tin aki nan e ta rekomendá diesinku manera, diesinku manera e ta mustra bo, anto, si, e ta mustra bo diesinku manera, no, sorry, dieseis manera, pero tambe e ta mustra bo prosedimiento, kon bo tin ku hasi òf sierto otro, nos bisa otro proseduranan ku bo por hasi usando algu otro, mi ta djis menshoná un soso, e ta por ehèmpel awa di aros, awa di aros e ta rekomendá pa buta doshen gram di aros den un liter di awa i lag'é lag'é para, lag'é para, e ta e ta bisa lag'é para, bo por asta herb'é tambe. Pero bo por lag'é para anto hasi uso di esaki. Tin dos manera, tin esun di awa di aros, bo ta lag'é herebé, bo ta kol'é, tin esun tambe ku nos ta hasi e asina yamá maseracion di awa di aros. Esei bo ta laga 200 gram di aros para den un liter di awa, bo ta lag'é para pa dos ora, Anto kòrda si laba e aros promé si bo ta lab'é laba e aros anto bo ta hasi e proseso aki anto e ta yuda e ta mustra kinanan ku e ta yuda pa ku e parti di laga mi djis dòbel chèk akinanan si e ta mustra. Si bo ta saka e aros i e awa bo ta ingerí den kantidatnan durante di dia. Dus bo ta bebe awa durante di dia. E ta bisa kòrda ku e prosedimentu mester no mester herebé awa. Esaki no mester herebé awa. Solamente laga e aros para den e awa durante dos ora. Oke, e ta yuda ku preshon. E ta moderá e preshon, e parti di preshon. Esei ta un un hende den algu otro, pasobra e ta hopi mas amplio, e ta mustra bo dos manera di procedimiento, unu ta pa herebé e awa i aros, un bo por herebé e awa i aros, anto e otro bo ta gewoon lag'é para den awa pa dos ora, anto bo ta bebele manera normal durante dia bo ta bebe awa, bo ta bebe e awa i aros aki pa regulá e parti di Preshon. I ya nos por mira ku aros ta un remedi. Semper bai mi ta bisa aros ta un remedi. Hopi bia nos bisa nos ta kome aros, nos ta no ta ama na aros, pero mi ta bisa nan hopi bia aros ta un part ku hende ta usa komo remedi. Bo por usa saka kosnan pa yuda usando aros. Ok. M'a menciona, pa mi por bai bek, m'a menciona cocimiento, maceracion, compress cayente y tambe compress friu. Anto aki nan nan nos ta ban e ora ey riba e parti cu yama cataplasma. Ok, e ta bisa e tin un efecto. Absorbente debí na e gran área di superfisie ku ta abarká riba e kueru. Kina ta mustra e ta indiká den inflamashon lokal, reakshon alérgiko i heridanan superfisial, manera den leshon leve kousá pa piká di insektonan. Den algun kasonan tambe ta utilisá pa wanta heridanan. Tambe den kaso di artritis, doló abdominal, e ta mustra tambe den proseso respiratorio infeksioso. E preparashon ta hasi a base di e parti di e mata ku despues ku despues ta meskla e partinan igual ku por ehèmpel ariña di leinzat, esaki ta lokual ke ta splika, pero bo por us'é pa otro, nos bisa e parti di kataplasma bo por us'é pa nos bisa dependé kiko e ta manda bo hasi. Ok, aki nan ta bisa ariña di leinzat, linaza of avena, tambe ta mustra un otro tiponan di ariña tambe ku bo por usa i tambe mi ta kòrda unu tambe ku kuerpo saludabel ta rekomendá ta e karbon aktivo, esei ta vooral pa wowo, mi ta kòrda esei ta den vooral den e parti di wowo bo por a traha un kataplasma hinka den gas a pone na wowo, ok. Tambe e ta bisa ki nan nan tambe por usa un puree di papa den ta bisa den friamentu rapido y un biaha asi e mezcla di crema cu e hariña y awa ta kinta bo ta kinta e stof y poco poco moviende constantemente anto despues e pasta cu obtene bo ta pone den un paña. Bo ta aplica esaki riba por ehempel riba e pashent of riba bo ta ponele pa evita cu e por kimele. E ta bisa una bes pone cataplasma na e parti afecta di e curpa ta cubri cu un tela di catuna of e ta usa un plastic pa e por wordo conserva mas miho cu e calor pa varios ora y una bes cu e perde calor, e ta bisa algun dos ora, ta kit'el atrobe y ta cambi'e pa un otro. Y no mester usa e cataplasma usa ey. Dus esun cu bo a usa y cu a para ey bo ta cambi'e. Pues e ta bisa ki nan dicon pasobra el a perde e mayor parti di su propiedadnan. Ok, dus esei ta e parti di cataplasma, cataplasma. Mi ta kòrda esun otro ke ta e tabata bisa den den Kurpa Saludabel tabata kon bo ta kue e karbon aktivo ku un tiki awa anto bo ta hasiele un pasta i ponele den gasa anto ponele na bo wowo. Esei tabata esun di Kurpa Saludabel. Ok. Mas di e parti lokual ku e material ta bisa despues di a kaba di informá e parti di prosedimiento, formanan di preparashon, a menshoná algun for di e dieseis. Mi ke para ketu riba un di e un parti ku e ta trese akinanan ku bo ta haña anto ku mi a duna komo ehèmpel. E ta mustra mi a kue Un parti ku mayoria hende ta sufri di dje kual ta anemia, anemia. Dus, anemia, e ta mustra ki na e definishon di anemia ta un enfermedat karakterisá pa e bahada di e glóbulonan kòrá i e bloedplaatjenan den e parti di e sanger. E ta bisa debí na e deseno di e konsentrashon di hemoglobina den e sanger. E ta mustra ki nan síntomanan ta palides di kueru i tambe doló di kabes, mareo, bo ta sinti fatigá, kai flou, falta di apetit, tur esei ta mustra bo. Asina komo trastorno di menstruashon, foral pa hende muhé, pero tambe di hende hòmber ta impotensia pa ku hende hòmber. Ok? Anto akinan e ta duna bo, e ta duna bo e kousa, pero tambe e ta duna bo tratamentu. Ok? Akinanan e ta e ta menshoná ku eigenlijk e persona ku tine e kousa ta e falta heru, vitamina B diesdos, vitamina B seis, vitamina C. Tambe ta mustra kinan sierto enfermedatnan metabóliko, por ehèmpel infekshonnan, intoksikashon, tambe e ta. E ta mustra kiko por yega na e parti di e kousa. Awor e tratamentu, mi ta djis menshona, e ta menshona sinku, sinku, seis tipo di tipo di yerba ku por wòrdu usa. Mi ta bai menshona e parti, mi ta bai menshona un di nan. Ok, mi ta menshoná dos di nan, òf mi ta menshoná kual un di nan ta djente di leon. Djente di leon. Anto e ta menshoná infusion di tur e mata. Anto ora bo por hasi uso di esaki na via oral. Ok? Dus, lokual ke ta mustra ta e malesa, kiko ta e definishon, síntoma, kousa, tratamentu, anto e ta duna bo de tratamentu e ta duna bo seis tipo di yerba, di kual un di nan m'a menshoná ta kual di kual ta papia di djente di leon, diente de leon, infusion, kon bo tin ku us'é ta infusion, nos ta kòrda kiko m'a bisa kiko ta infusion, ok. Pa esnan ku no ta wak mi ta djis rekapitulá ta bo ta kue parti di e mata anto bo ta hink'é den e awa kayente lag'é para trèk ok e ta bisa kinan di djente di leon ta infusion di tur e mata anto bo ta hasi uso di dje pa e parti nos bisa via oral ok tambe kinan ta mustra bonchi e ta mustra kinan bonchi e ta mustra bonchi moli. Anto e ta bisa kuru, pero tambe ta mustra ki nana e mester wòrdu di blend i tuma pa via oral. Ok, e ta bisa ki nan bonchi moli, e mester ta kuru, pero di di blend i e ta bisa tum'é pa via oral. Esei ta lokual ku e ta menshoná aki nana. I oyente bo sa, studiando e material aki, mi tin di bisa, mi a bin konosé hopi yerba, mirando ku mi mes ta bayendo kas pa kas, anto semper ta kana kanti kaya, anto mi ta mira algun yerbanan ku mi ta mira ku nos no ta Nos no sa einan, anto nos ta descuida nan. Un di nan cu mi tin di bisa ta chimi chimi, nos ta yam'e chimi chimi. Anto mi ta mira cu ora mi mir'e aki den nan den e material aki, mi ta bisa ok, mi a mira e mata aki, anto nos. Nos no ta ni wak kiko e ta, anto algun hende ta bisa bo ku asta el a bira skars. Ok, e nomber di chimi chimi na spañol kinan ta yama e cardo santos, cardo santo, cardo santo. Ta e mata ku yen sumpiña sumpiña anto e ta saka un flor hel. Mi sa pasa mira kantu, mi ta mira na kaya hende ta mara por ehempel mara kachó, bo ta mira e kachó rondó di e kachó ta tur na e matanan ei. Tin hende ku si mi mir'é semper bai mi ta bisa ei bo tin un mata òf un yerba den bo kurá. Tin nan ta bisa mi gewoon ya ami ta chapi mi ta chapi ku nan. Mi ta bisa okey wak bo ta mira ku hopi biaha nos ta falta di konosementu manera mi a bisa fo'i promé. Ora bo mira un yerba of un mata no kitele wak nos bisa ok ta como des limpia cura wak ora bo ta cana den cierto areanan no kita e matanan simplemente respeta esei ta locual cu mi ta corda mal esei era respete pasobra sin bo sa e mata ei ta bo remedi. Of e mata ei nan ta us'é pa bo remedi ku bo tin ku bin usa. Kalalu tambe ta unu ku tambe mi sa mira akinan den e material aki. Nopal tambe ta unu ku mi sa mira tambe nos tin hopi den kurá. Tin ora nos no sa mes pakiko e ta, nan tin me blachituna. Anto ta hopi bon pa nos para ketu E lokual ku mi tin ei kisas ta un remedi, manera hopi bia mi sa tende di hendenan mas grandi ta bisa semper e yerba ku tin den bo kura ta un remedi pa bo. Pero hopi bia nos no sa kon us'el. E informashon, manera mi a bisa, saká for di e poder medisinal di mata i si bo ke sa mas pa ku e material aki libramente Bo por yama na sinku 21 24 93 i awor aki nos ta bai pasa pa nos sekshon di salú. Oyente, ta un plaser pa mi por ta huntu ku bo. Oyente bo por a caba di scucha na nos seccion di salud di cual a duna bo un bon informacion y mi tin sigur cu tendiendo esakinan bo por bo tambe por haci uso di nan. Anto e informacion di e materialnan tambe nos tin di cual a saca e parti aki. Bo por yama libremente sinku binti un binti kuater nobenta i tres pa haña e material di kual ta saka e informashon for di dje. Oyente mi ker a djis hasi un parti chikitu di e lokual ku e material aki ta kontené, pasobra hopi bia oyente dor ku mi mes ta pasando dor di hopi bia e material aki i ora bo ta bai hasi bishita na kas bo ta mira algun matanan den e hogar of den kurá, anto mi ta semper bai mi ta bisa e persona e mata ei ta un remedi e ta. Tin algun mata, por ehèmpel mata kakalaka, chayote, tambe tin e parti nopal ku mi a menshoná, ekalipto, bo sa kon pa usa ekalipto, nos tin algun palu di ekalipto na Kòrsou, bo sa kon usa e palu di ekalipto, su propiedatnan kurativo, bo sa kon pa prepará su dosifikashon. Dus e material aki ta siña bo kon pa hasiele. Tabata tin un mata ku hopi bia mi ta mir'é den temporada di desèmber, bo ta haña nan hopi bia den asta den nos yama den rooi nai. E ta saka manera un flor hel kònòpi kònòpi riba otro asina. Mi no sa si e ta algu ku bosan a yega di mira. Di cual tambe ta pone den material aki ta simplemente ora m'a bay busca e mata of mira e nomber m'a bay busque m'a mira e plachi anto m'a bisa bon m'a yega mira e mata aki na Corsou anto cu por cu eigenlijk e ta un tipo di remedi pero manera mi ta mira ey tin ora hende nan ta kapia anto tin ora mi ta bisa señora bo sa e mata ey en principio ta Un remedi e ta. En teoria, bo tin ku splika e persona dikon e ta, pakiko e ta e mata ta bon p'e. Ok. Oyente, si e mata si bo por bai busk'el, bo ta busk'é bou dje nòmber aki. Bai busk'é riba Google anto bo ta siguramente bo ta hañ'é. E yama Sara Saragundi. E yama Saragundi. Bo ta bai busk'el e, anto bo tin mag di bisa mi riba sinku 21 òf sinku 21 24 93 ku bo a hañ'el e, anto si bo a yega mir'el e. Ok? Sarangundi den e página aki e ta mustra bo, laga mi djis mustra, e ta mustra kinanan 337, e ta mustra bo e mata aki, si, sarangundi. E ta mustra bo e preparashon, dosifikashon, ingrediente i kontradikshonnan. E ta mustra bo e ta un tratamentu di bronkitis, e ta útil den tratamentu di asma, pero akinan e ta splika bo presis presis kon bo tin ku hasi uso di dje. Dus e ta pa asma, e bronkitis, pero ta bon pa bo por sa e kantidat kon pa huz'el. Ok, den e material aki e ta duna bo informashon kon pa bo por hasi uso di e mata aki ku e flornan bunitanan ku ta sali tur desèmber. Ok oyente, si dado kaso bo ke sa mas informashon, bo ta desea di sa mas amplio òf e material aki, oyente, mi ta kòrda un hende a bisa mi ku despues di Beibel esaki ta su buki. Despues di studia t'esaki ta un di su materialnan ku e tin bou su kama. Pues debí na e informashonnan balioso ku e ta kontené, abo oyente ku ta deseá di sa mas di e mata, kon pa hasi uso di nan i tur informashonnan ku kisas matanan mes ku bo tin den kurá, bo por app na sinku 21 24 93, sinku 21 24 93 òf bo por yama tambe na sinku 21 24 93. Ok oyente mirando nos ora a pasa mi ta yaman bo hopi hopi danki di a permiti ku nos por tabata tei den bo hogar. Si dado kaso bo ta desea di bai mes bai bo no haya chens bo a skucha net den un yapa e informashon bo por bai riba nos pagina di Facebook kual ta SCAS den bo kas SCAS den bo kas. Riba Facebook, anto riba bo por haña e parti aki y tambe tur esunnan prome. Ok? Oyente, danki di a permití ku nos por tabata den bo hogar, pero tambe den bo outo, na trabou. Mi ta deseá bo tur kos bon awe i kòrda informashon ku bo haña, bai buska e mata, anto kòrda lokual ku bo haña, kòrda kompartié ku otro persona. Ok? Danki, ami di Omalia Mauricio ta yama bo danki i tur kos bon pa e dia di djawe. Chao! Servisio Edukashon Hogar i Salú den bo kas.